Diyos, paray naaga po mga tugang, maluhod po para sa satong novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Third day prayer. God and Lord of the principalities, Thou who hast so lovingly imparted to glorious Saint Anthony the precious jewel of your knowledge, and serve as a constant guide and light in this earth to all those who seek Thee, You also show an admirable example to live a good and heavenly life, defender of all for the benefit of devotees who invoke Thee for the many spiritual problems that befall them. I beg of Thee through His intercession to grant us heavenly light to my soul and enkindle my heart the true love for You. Vouchsafe, O my God, to assist me with Thy aid, and by the love Thou did hear for Him, and if what I ask is for Thy honor and glory, grant me that which I especially ask and of Thee in this novena. Amen. Responsory. If miracles you see to find, lo, death and error are confined, dire need is gone and demons flee, the sick are cured of leprosy. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who implored, all dangers vanish from the sight, and aid now soothes the wretched's plight. So speaks in Padua each devotee who sought in prayer Saint Anthony. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who Thee implored, O glorious Saint, to Christ do pray as sinners, that we may, with hearts afire in God's own love, obtain the promised bliss above. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. Concluding prayer. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Silently mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be Thy name. Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. Novena Prayer to the Sacred Heart of Jesus. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me, kneeling at your feet,
filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips, I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of the spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life,
and whose departure from this earth caused us sorrow, at the same time consoled by the thought that, because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to the eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo asinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na otob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasaki tuli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibig mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan Biyernes sa ikapitong simana pakapasko. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat in honor of the Sacred Heart of Jesus, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Pasasalamat man ni Josel Asaituno and family. John Vincent Ervas, pasasalamat man dulot ni Sarina. Pasasalamat for the 38th wedding anniversary dulot ni Amador and Lourdes Cabredo. For the 35th wedding anniversary dulot man ni Mr. and Mrs. Betty Abinal. For the gift of life of Josh Calvin Oy dulot ni Antonia Chua Oy and family. Pasasalamat man dulot ni Rachel Ann Moran. For the gift of life and birthday blessing of Raquel G. Perez, dulot ni Chakni and Chu Jun. Pasasalamat in honor of the Most Sacred Heart of Jesus, dulot ni Rene and Royce. For passing the CPA Board Examination of Harmon Lloyd Maronilia, dulot kan Maronilia family. Sa espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Sa espesyal na kahagadan for the battery exam, dulot ni Mary Geraldine Panya. For fast healing and recovery of Criel Francisco, dulot ni Jane Mediavillo Francisco. For spiritual guidance of Cynthia May, dulot kan Sarong Anonymous. Sa special na kagadan for healing, dulot ni Sarina. Sa special na kagadan man, dulot ni Mr. and Mrs. Adrian de los Santos and Terence Christian S. Red. For good health of Tirso Balieta. Sa special na kaagadan for safety of Bess Mark Garcia at site, dulot ni Dorothy Garcia and family. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Carmen, dulot kan Apon family, sa kalag ni Froilan, dulot ni kan Asopardo Cantara family, para sa kalag ni Andrew and Jane, dulot ni Angelica and family, para sa kalag ni Josie, George, Milagros, and Isidoro, Elizabeth, and Abrosio, dulot kan Fedelino family, para sa kalag ni Danilo, dulot kan Sanyosa family, sa kalag ni Maricel Fe, dulot kan Vale family, sa kalag ni Conrado, dulot ni Violeta Barcinas, para sa kalag ni Nora, dulot ni Selvino Noiles and family, sa kalag ni Semyon, dulot ni Annabel and Vincent, para sa gabos na kalag, dulot ni Sarina, para sa 5th death anniversary of Isabelo Jr., dulot kan Mediavillo family, sa kalag ni Feliciano and Cielo, dulot kan Noiles family, para sa kalag ni Salustiano, dulot ni Felipe Salcedo and family. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagsilibrar kan banal na Eucharistia. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, idinudulot ta an misang ini sa kaumawan kan banal na puso ni Jesus, ngunyan na primerong Biyernes kan bulan na Hunyo. Sa Ebanghelyo ngunyan, an puso ni Jesus naghahapot ki Pedro, namumutan mo ako?
Punantaan Santa Misa sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagbukas para sa mo, kan tata, kan panahon ni daing kasagkoran, huli kan pagmuraway kan sa imong Kristo, asinan pagliwanag kan Espiritu Santo. Namimibi kami, warasan, na sa pakihiras sa dakulang atang, magtalubo kami sa samong kaimbudan, asin magkusog sa pagtubod. Huli kay Jesucristong kagurang naniyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Pakalihis nin nakapirang aldaw, anhadeng si Agripa asin si Bernice nagabot sa Cesarea, sa pagtaong galang ki Festo. Nagkapirang aldaw sindaduman. Inusip ni Festo sa hade ang kaso ni Pablo. Sarong lalaking nabibilanggo, iwinalat sa kudigdi ni Felix. Pagdumang ko sa Jerusalem, isinumbong siya sa ko kan mga puon nin kapadian asin kamagurangan nin mga Hudiyo. Inagad na padusahan siya. Sabi ko sa inda na ang mga Romano daing ugali na magpadusa sa kisayman. Enot, ang isinumbong dapat na hampangon ang mga nagsumbong. Nagiribas sila sa ko digdi sa Cesarea, asin tulos man sana, kan masunod na aldaw, nagtukaw ako sa tribunal, asin ipinaapod ang taong ini. Kan kahampang na ang mga nagsumbong, di man sindanin ikinasumbong na krimen siring sa mga pinaghuna ko. Pinag-iriwala ninda mga bagay dapit sa sendang relihiyon, asin urog ng gayo dapit sa sarong taong gadana, nan ngaran Jesus. Alagad, sabi ni Pablo, buhay. Ninhuli tadai ko aram kung paano ang paghukom kan mga bagay na siring kay ni, hinapot ko siya kung buot niyang magpa-Jerusalem, asin duman hukuman. Alagad, hinagad ni Pablo ng sayang kaso, iitaas sa emperador. Kaya ako, nagbuot na ibalik siya sa bilangguan.
Sagkod na ikapadarak ko siya ki Cesar. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinamugtak nin kagurangnan an sa iyang trono sa kalangitan. Pinamugtak nin kagurangnan ang sayang trono sa kalangitan. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Bilog kong pagkatao umawanan sa iyang ngaran. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Hare paglingawi ang gabos niyang karahayan. Pinamugtak nin kagurangnan ang sayang trono sa kalangitan. Kung gurano kahalangkaw ang langit sa daga, siring kayan ang pagkaherak niya sa mga natatakot sa iya. Kung gurano kaharayo ang sirangan sa sulnupan, siring man irarayo niya sa to ang satuyang kasalan. Pinamugtak nin kagurangnan ang sayang trono sa kalangitan. Pinatindog nin kagurangnan ang sa iyang trono sa kalangitan. Ang gabos sakop kan sa iyang kahadean. Umawa ang kagurangnan, kamugabos na kaanghelesan, kamong mga mapangyari na nagutob kan sa iyang kabutan. Pinamugtak nin kagurangnan ang sayang trono sa kalangitan. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Hinapot ni Jesus si Simon Pedro, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako, urog sa kan pagkamuot ninda sako? Simbag ni Pedro, opo kagurangnan, aram mo na namumutan ta ka. Si Jesus nagsabi sa iya, pasabsaba ang sakuyang mga kordero. Giraray, hinapot, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako? Sinimbag, opo kagurangnan, aram mo na namumutan ta ka. Si Jesus nagsabi, atamana ang sakuyang mga karnero. Ikatulong paghapot, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako? Ikinamundo ni Pedro na siya hinapot na makatulo, kunbaga namumuot siya sa iya, kaya nagsimbag, kagurangnan, aram mo ang gabos, aram mo na ako namumuot sa imo. Si Jesus nagsabi sa iya, pasabsaba ang sakuyang mga karnero. Totoong sinasabi ko sa imo, kan ikaaki pa, nagsadiri kang maghagkos asin maglakaw kung sa inan gusto mo. Alagad kun ika gurang na, huunaton mo an sa imong mga kamot, iba na ang mahagkos sa imo, asin dadarhon ka sa habo mong padumanan. Sa mga tataramon na ini, ipinasabot sa iya ang kagadanan na huli ka iyan, siya mag-uumaw sa Diyos. Dangan isinugpon, sumunod ka sako. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. When Jesus appeared to Saint Margaret Mary Alacoque, revealing the Sacred Heart, one of his requests to Saint Mary Margaret was to celebrate his Sacred Heart on the first Friday. Kaya iyong rason na taiyaon kita, tanganing itao, tawanin umaw ang puso ni Jesus.
Especially on this month, the month of June, we dedicate to the Sacred Heart. Dahil sa bulan na ini, pigsi-celebrate ta ang solemnidad kan banal na puso. That will be on June 27. Bulan kan banal na puso. Ang puso ni Jesus na namumuot sa tuya. Pero bago ka iyan, yaon kita ngunyan sa paghinapos kan Easter season. Ang Easter natatapos po sa Pentecost Sunday, and that will be on Sunday, this coming Sunday. Pentecostes ang apod dahil Pente, 50. Easter season runs for 50 days, and it will close on Sunday. Pagkatapos kan lampas 7 semana, patapos na kita. Asin tanganing ipreparar kita digdi sa selebrasyon kan paghilig kan Espiritu Santo, the descent of the Holy Spirit. Holy Mother Church gives us today ining ladawan kan duwang lideres kan simbahan, Saint Peter and Saint Paul. Why them? Why present to us ining figura ni San Pedro asin San Pablo sa paghinapos kan Easter? Anong maaadalan ta? Hilingon ta ang duwang babasahon. Punan ta ki Pedro. Magigirumduman ta po na si Pedro is part of the inner circle of Jesus, saro sa mga pinakaugos. Kung babalikan ta po ang Ebanghelyo, igwang tulong apostol na pirming ginangaranan. In the most important parts of the ministry of Jesus, there are 3 who are always named. James, Peter, and John. Si Pedro, dangan ining magtugang na James and John. They are the closest to Jesus. Totoo, so 12, may image digdi sa baba, kan Last Supper, gabus man yan close kay Jesus, pero bakong sa kadakulan kan close friends ta, pirming igwang closest. Sa circles po ni Jesus, ang pinakaharani, pinakaugos, ang tulong ini, James, Peter, and John. Si Peter, sa sobrang ugos sa kagurangnan, nakataram siya, kagurangnan, iibahan ta ka maski sa ka magduman, maski sagkod sa kagadanan. Yan po ang sa iyang temperament. Si Pedro, mainitunan payo, passionate, aram nindo so, nanggigigil na klase nin lalaki. Kagurangnan, maduman kita maski sa mo sabihon. Pero kan ipinapadakop na si Jesus, nagluyaan buot. Tulong beses sang hinapot kan mga tao sa palibot, midbid mo iyan? Sabi ni Pedro, tay ko midbid yan. Tulong beses niyang sinayumahan ang maestro niya. Tulong beses niyang sinabing dai niya midbid ang tawong sinabi niyang iibahan niya sagkod sa kagadanan. Dakulaon ang pagkukulang ni Pedro. Ngunyan, digdi sa Ebanghelyo, this is a resurrection appearance. Nadangog tang kinakaulay si Pedro kan kagurangnan na nabuhay liwat sa baybayon kan Galilea. Remember that this is the same place where Peter was first called. This was the place of his first calling, the place of his first love. Jesus appears to him once again and asks him, Peter, do you love me? And not just once, but thrice. Garubaga tinatauan ng pagkakataon na tulong beses, bawion ang ginibo niyang pagnigar. Tulong bisis man na ipahayag na namumuot siya sa kagurangnan. Ibinangon po kan kagurangnan si Pedro sa kasupugan, sa kamunduan. And to elevate that even more, ipinagkatiwala kan kagurangnan ki Pedro ining simbahan na sa iyang pinapatugmad sa iya. Jesus will make the church strong upon the foundation of Peter. We remember na ang ngaran po na Pedro, gapo. Asin si Pedro, iyo ang gapo na patugmadan kan sa tuyang simbahan. Peter will become our first pope. Sa ibong kan mga pagkukulang niya, sa ibong kan pambabaya niya kay Jesus.
he was entrusted with the church. Ngunyan maduman kita kay Pablo. Nadangog ta si Pablo sa first reading. Kaninot po si Pablo, bako man siyang parasunod ni Kristo. He was a passionate Pharisee, he was a Jew, but he never believed in Jesus. Sa katunayan, ikinakaungis niya po ang mga inot na Kristiyano. Gusto niya na ipadakop ining mga inaapod na parasunod kandalan. The early Christians were called the Way, followers of the Way. Later pa sa Antioch, sindaba aapodon na Kristiyano. Ipadakop yung mga nagtitiripon na iyan, rumpagon ang sa indang komunidad. And yet one day, while he was on his way to Damascus, Jesus appears to St. Paul in a vision. As in, iyo po ini an mabirik kan sa iyang puso. Sa bisyon, an sabi kan kagurangnan, Pablo, Pablo, natatapig kukulgan mo ako. Pablo, natatapig pipirsigir mo ako. This changes the life of Paul. It converts him. And he becomes ultimately apostle to the nations. Sa gabus pong mga apostol, siya ang pinakadakul ang maaabot. Siya ang madarakan pagtubod sa kapuruhan, kan area, kan Mediterranean. Digdi sa babasahon, nadangog ta na si Pablo, yaon sa bilangguan, kung ano-ano po ang inagihan ni Pablo sa paghiras kan banal na kasuratan. Nakulong siya, nalubugan nin barko, inaresto, kinulgan kan kapwa, alagad pinanindugan ni Pablo ang marhay na bareta. Andam na magadan para sa marhay na bareta. Ining Jesus na dating pigpipirsigir niya, iyon na ang Jesus na namumutan niya. Kaya magayon, na bago tayo celebrar niya na baabot na Domingo, ang paghilig kan Espiritu Santo, isilibrar ta ining duwang lideres kan simbahan na biniyayaan kan Espiritu. Si Pedro, dating maluya ang buot, alagad pinakusog ang buot. Si Pablo, dating nagpipirsigir kan mga Kristiyano, alagad naging misyonero. Buot sabihon, pagyaon ng Espiritu sa buhay kan sarong tawo, kaya kaining baguhon ang bilog na pagkatawo. Mga tugang tibaad arog man po kita ni Pedro, na kung minsan nagkukulang man ang pagkamuot sa mahal na Diyos. O tibaad arog kita ni Pablo, na ang nakaagi, ang past, bakong perpekto. Alagad ngunyan, andam ng panindugan si Jesus. Our past doesn't matter to Jesus. What matters is the saint that we are to become. Hinahapot man po kita ngunyan kan kagurangnan. Namumutan mo ako. Do you love me? Ipamibigta sa misang ini, nalugod magin bukas ang satuyang puso, sa Espiritu na mahilig. Tugutan ta ang Espiritu Santo na pakusugon kita, tanganing makasimbag sa pagkamuot ni Jesus. May we become like Peter and Paul, na pinanindugan ang marhay na bareta, sagkod sa kagadanan. Ininutulog niya
Mapamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kahiraking hilnga ining mga atang kan sa imong banwaan, asin tanganing an mga inako makabalik sa imo, an paghilig kan Espiritu Santo, lugod maglinig kan sa mong mga kaisipan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Pagkabuhay niya liwat, nagpahiling siyang hayag sa gabus niyang disipulos. Asin mantang sinda, nagmamasid, initaas siya sa langit. Tanganing gibuhon kaming makihiras sa iyang pagkadiyos. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa si Leon, an sa mong obispo si Joel, asin an gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asing da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na sinda San Pedro asin San Pablo, si San Judas Tadeo sa muyang patron, San Antonio de Padua, asinan gabus na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya,
Sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi unta an pamibi kan satuyang maestro. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaadaan mo, mangyari ang bot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa aroaldaw itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin are kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadaan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Uya si Kristo na namumuot sa tuya, siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, itugot mo na kami malinigan asin pabasugon kan sa imong mga misteryo. Tanganing an kaginhawahan kaini na ikinaugay sa mo, magtaunin buhay sagkud paman. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa aga pong banggi, alas 7, igwa po nin libreng concert ang Bicol Voices of the Philippines, digdi po sa satuyang simbahan. Pasalamat po ini kan sa indang kapangganahan sa nakaaging competitions. Imbitado po kamo sa indang konserto digdi. Sining man ngunyan pong maabot na Domingo, Pentecost Sunday, pupunantaan mga misa with sign language interpreters. Kung may midbid po kamo, kapamilya, amigo na deaf o hard of hearing, nagagamit nin sign language, pakipadigdihon po nindo to join us every Sunday na po ini at 3 o'clock in the afternoon. Nagpapasalamat kita sa Kapitolyo kan Albay na iyoan nagtatabang sa satuya, tanganing mag-provide kan serbisyong ini. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ninda San Pedro asin San Pablo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.